Su Casteddu depet cambiare s'andatzu de su campionadu. Contra su Sassuolo serbint solu sos tres puntos, bisonzat de gherrare e bìnchere. Su Casteddu zogat contra su Sassuolo a sas tres de merie in sa Sardegna Arena. A pustis de ses partidas pèrdias e doghi partidas sentza nde bìnchere una, est ora de cambiare s'andatzu de su campionadu. S'allenadore Di Francesco at nau, Si depet criare a mala boza de aer sos tres puntos, est una partida chi pesat pro s'andamentu de su campionadu. Depimus èssere semper cuncentrados e ischidos, sentza nos istracare dae deretu mantenende sas fortzas pro totu sos novanta minutos. Su presidente Giulini at cunfirmadu s'allenadore a pustis de sa partida pèrdida domìniga colada in Gènova. Di Francesco est cuntentu pro sa fidùtzia chi l'est dande, li torrat gràtzias pro s'istima chi li tenet e no li cheret aer picare àteros dispiagheres. A sa dimanda chi l'an atu comente mai su Casteddu non sinzat dae tres partidas, Di Francesco at rispostu, Non sinzamus ma amus tentu paritzas ocasiones pro lu aere. Depimus èssere prus bravos a non pèrdere sas possibilidades chi nos càpitant de sinzare.